Mata upu se fulu lima. O le whaasaulotonga e whaia I le tausanga e fitu. A o I le tausanga e fitu, e te whaia I se whaasaulotonga. O le winga fo I o le whaasaulotonga le nei. E taitasi le tangata e whatu mewa ai tālafu mai ai le la te tua oi. Na te tuufu atu iai. Awane I wha au atu o ia. Ia toi au mai e le la te tua oi, polo na uso. Awai ta ua leo le whaasaulotonga I Yehova. O se tangata e se e te wha au iai. Au lau mea uilo uso e te tuufu atu iai. Ina ia le aise tangata ia te oe mativa. Awai matua wha manuia Yehova le nu ua fo ina mai Yehova lo watua ia te oe. E whai mo tofi e te mawalava. A whai lava e te matua wha alongo le si ufafongo Yehova lo watua. Ia e ana e whai nei polo inga umalava o te whai atua ia te oe I le aso nei. Awa ua wha manuia o Yehova lo watua. E peona ia whetalai mai ai ia te oe. E te avatu fo I mea inu e tele. Ai tele nuno atu. E te pule fo inu e tele. Ai le pule mai I lātou ia te oe. A whaia ia te oe se tangata mativa. O so uso o iai I se tasi au a ai I lo ua fo ina mai e Yehova. Lo watua ia te oe. Awane I e wha maa atu lo loto. Pe umaulo lima I lo uso mativa. Ai e matua wha mafola atu lo lima ia te ia. Ma e matua avatu lava iai o mea ia tusa malona mativa. Ua mativa ai o ia. Ia oe. Nei ai se upu I lo loto leanga. O lo wha pe ifo. Ua lata mailo na fitu o tausanga. O le tausanga o le whaasa o lo tonga lea. Ona e mataonge lea I lo uso mativa. Ma ele avatu ia te ia sina mea. Ona wala awa ile o ia ia Yehova ona o oe. Ona whaia ile ia te oe mahanga sala. E te matua avatu lava ia te ia. Awa fo ile avatu ia te ia maliti ngao lo loto. Awa ona o le nei mea whamanuia I oe Yehova lo watua. Ia unga ruenga uma. Ma mea umalava e tango ia I o lima. Awa ele au noa. Ona iai le nuu o le tangata mativa. O le mele o te whaia tuai ia te oe. O loo whape atu. Ie matua wha mafola atu lo lima I lo uso. I le ua tinga ina. Ma le ua mativa e ia te oe I lo nuu. A whai Faitauina mai ia te oe lo uso. O se e peru o le tane. Po se e peru o le whawhine. A au auna o ia te oe I tausanga ono. A o ilo na fitu o tausanga, e te tuu whaasa o loto I nātu o iei oe. Pe a e tuu whaasa o loto I nātu o iei oe. Awa e te tuu I nātu o ia malelea I o sana mea. A ie matua fo I nātu ia te ia ni au māmoe. Mani mea mai le mea sori ai lau saitu. Malau tuu ngā waina. O mea ua whaamanui ai o Yehova lo watua. E te fo I nātu wai ia te ia. Ia e mana tua fo ina fai o e ma au au nei le nu o ai kupito. Na lavea ina fo I oe Yehova lo watua. O le mele o te fai atu ai le nei mea ia te oe I le aso nei. Pe a fai fo I e fai mai o ia te oe. O te lea lu ese ia te oe. A wa lofo o ia te oe ma lo ainga. A wa fo I walele ia te ia ina whaatasi ma oe. Ona e tango le I se au. Matu ia ilo na talinga I le pui o le Faitotoa. Ona avea I le o ia ma au auna ia te oe e whaavavau. E whaapea foi ona e whaia I lau au auna whawhine. Awana I whaafai ngata ia te oe pe a e tu whaasa oloto I nātu o ia e oe. Awa ua tusa o ia te oe. Mani au auna tau ia se to alua. Ilona au auna ia te oe tausanga I ono. E whaamanuia fo I oe Yehova lo watua I mea umalava e te whaia. O urua I tama umalava. O po ai whanau mai I au povi mau mamoi. E te whasaina mo Yehova lo watua.
awana i eisa ungalu ngai fai le urua i tama lau povi. Awa fo e te seleina fulufulu o se urua i tama au mamoi. E te aia ilu mo Yehova lo watua i lea tausanga, ma lea tausanga, i le mea filifilia Yehova, o oe antoa malo ainga. Afai fo i o iai se mea e pona ai, e pipili pe tawaso, po se mea e pona o leanga, a wala vai te faitaulanga ia Yehova lo watua. E te aia i lau a ai, o le ua leanga ma le ua mamala te a ai ai, e pei o le sevi ma le aila, a o le toto, a wai te ai ai, e te sasaaina lea i le ele ele, e pei o le suavai.